tasabuik di Minangkabau ko urang sumando ampek palakaro. Ya. A nan ampek tu, Kak? Ah, itu. Di urang sumando di Minangkabau ko ado ampek palakaro. Nan partamo, urang sumando niniak mamak. Nan kaduo, urang sumando lapiak buruak. Nan katigo, urang sumando lango ijau. Nan kaampek, sumando kacang miang. Ha, di tu urang sumando di Minangkabau ampek macam. Ah, baa lo bantuak? Jadi, nan macam ampek ko, itu ado sasuai jo tingkah laku urang sumando nan naiak ka ateh rumah. Ado namonyo urang sumando niniak mamak. Urang sumando niniak mamak ko yang sasuai jo pakauran dek urang di wakatu mandoa. Ha, wakatu mandoa mah. Bukan ka junjuang sarado sajo, ka junjuang siriah jo sasak. Bukan ka urang sumando sajo, ka ganti niniak jo mamak di ateh rumah tanggo nangko. Jadi, nan dikatoan urang sumando niniak mamak tu, iyo kok masin lidah dibao jo baiyo. Untuak mangusuk, manyalasaian, karuah mampajaniah. Ha, kok kurang nyo tukuak, kok sentiang nyo bilai. Ha, itulah nan dikatoan sumando niniak mamak, yaitu manunjuak, maajari, kusuk, mau manyalasai. Kan tu sumando niniak mamak. Cuma sumando niniak mamak ko nan ka ganti niniak mamak hanyo di ateh rumahnyo. Dak sato lo manjua jo manggadai di rumah urang lo ko. Dek lah mantang-mantang ka ganti niniak mamak lah baiak awak lo di rumah urang. Ha, itu dak buliah tu. Tu dak lah sumando niniak mamak namo tu lah. Jadi kalau nan sumando niniak mamak sakadar kusuk manyalasai, karuah mampajaniah. Ha, jadi kok kurang ditukuak, kok sentiang dibilai. Nan kurang ditukuak ko, kok kurang di tantang pangalaman, tambah pangalaman urang ko. Kok kurang jo materi, alah kadarnyo kalau ado awak pambantu, dibantu jo materi. Itu nan dikatokan sumando niniak mamak, manunjuak, maajari. Jadi, kalau ado urang ko baurusan iko sagalo macam, ditunjuakan jalan nan elok. Ha, ko jalan nan ka tampuah, supayo jan tarjadi pakalahian, jan tarjadi partengkaran, jan tarjadi parpecahan. Sahinggonyo diusawo baa urang nan ka rukun di rumah tanggo. Ha, itulah nan dikato. Nan kaduo, awak dak buliah basipek dandam jo lingkungan lah. Baiak jo sapambayan awak, baiak adiak ipar awak, itu harus dijago hubungan itu. Itu nan dikatokan sumando niniak mamak. Ha, kalau urang sumando kacang miang, ya. Ha, tu maasah, maesek, maasuang, maasuah. Ha, tu kacang miang namonyo. Baa urang nan ka bacakak, baa urang nan ka lago, baa nan ka lago kamanakan jo mamak, baa nan ka heboh anak jo mandeh, baa nan ka heboh mintuo jo minantu. Tu nan sumando kacang miang. Ha, asuah, asah. Jadi tu manggata dalam nagari, ya, tu lah. Tu kok namo kacang miang. Dak elok talantuang urang lo gata dinyo, dak elok tadakek urang lo gata dinyo. Namo tu lah kacang miang. Hanyo mungkin paneh ari, mungkin manggata, batua. Maringgok, ya. Ka maringgoknyo. Ha, tu nan dimando kato mando kacang miang. Itu bukan urang sumando terpuji, malah urang sumando nan labiah hino daripado binatang. Apo tu? Karano inyo tingkah laku labiah daripado binatang. Binatang ko paling-paling inyo bacakaknyo. Nan maadu urang dak ado nyo dah. Ha, kalau nan urang sumando kacang miang ko, nyo adu urang baa nan ka bacakak. Ha, kan dak bayo pado binatang dah. Ha, sandek pado binatang. Ha, tu nan dikatokan urang sumando kacang miang. Nan dikatokan urang sumando lapiak buruak. Gilo maulik anak bini. Dari dapua tu ka ateh rumah, dari rumah ka dapua, pai ka tapian itu sajo. Malah dia bini pai bakureh, awak lalok di rumah mangasuah paja, tu dak, tu urang sumando lapiak buruak namonyo. Dak ado raso tangguang jawek di rumah urang. Kok dapek laki-laki jan sampai takah itu, tangguang jawek awak. Nah. Kalah lo awak dek anggang, anggang iyo nan jantan nan maran, ha, padusi pai bakureh. Manusia nan Ha, tapi kalau manusia dak buliah tu. Karano agamo mangecekan laki-laki itu pemimpin bagi wanita. Jadi dak buliah awak manantian garak Allah tu dah. Melindungi wanita. Nah, jadi awak pemimpin ko harus melindungi wanita. Dak harus maarok wanita doh, dak harus mampekerjakan wanita. Kalau lai bisa, dia lah awak karajo, inyo idak. Ha, batua. Tangguang jawab. Kok karajo nah inyo sabagai mambantu. Jan diarokan. Aku awak lah tingga jo anak jo kain baduang di rumah, bagendong ka ateh ka baruah. Ha, anak bini ko lah pai bakureh niak ka sawah urang. Ka bajamua puko. Ha, aceng, ya. Ha, pasa jalan ka dapua, jaleh jalan ka tapian, ya. Ha, itu ah. Ha, tu dak buliah. Nah, sumando ko buliah se mambawai pariuak, buliah se mambawai dapua, tapi rasa tangguang jawab awak. Contoh ha, jaleh bini baranak kaciak. Baranak kaciak tu karajo sia tu? Karajo awak. Ah, dek karajo awak. Makonyo inyo tu dak buliah diarok inyo ka dapua lah, jaleh inyo salamah tu. Buliah se awak mambawai pariuaknyo. Buliah se awak manasahnyo ka tapian. Ha, dak ado masalah doh. Ko kadang-kadang ko ado lo nan talampau tinggi gengsi, gai. Dak amuah mangakok kain kumuah doh. Iyo bantuang awak bagian mintuo. Lamak di awak. Itu urang sumando galadia. Dak tangguang jawek urang sumando tu. Nyo nan karajo awak tu, tangguang jawek awak 100%. Jan diopor buruak ka urang, elok ado awak. Ah, tu nan sumando lapiak buruak namonyo. Ha. Amuah mangasuah daripado bakureh. Ha, awak gilo maelok anak bini. Ha, tu urang sumando lapiak buruak. Urang sumando langau ijau. Malaki, bangan tingga dek dak dapek aka mani muluik. Dak dapek aka kejujuran, alun tantu matoari ka tabana lah tibo di rumah. Baitu jo, makanan ko sagalo macam dibawo, nan dapek dibawo pulang. Ha, tingga lah bangan bara. Inyo tabang dak baliak lai. Arang lah dek bini surang. Ah, tu urang sumando langau ijau awak namonyo. Bangan tingga awak pai urang manangguang pasakitan. Ah, tu urang sumando bapak ayam gadang namonyo. Ayam gadang ge iyo dek itu jadi urang sumando urang deh. Di wakatu inyo sayang tu, andai rimah ciek bemponyo, kok, kok, kok. Ah, nyo rareh roti, dia rareh roti, sinan lah, nyo, dak nyawai tu. Nyo palapeh bini nyo cetok lu nah, nyembong ka bini. Di situ mah dek sayang. Tapi di wakatu mah, wakatu sadang rancak, wakatu sadang manih. Ah, lah tibo dek baranak kaciak. Dak ditanyo lai dah. Mangakeh lah surang. Ah, ngakeh lah surang, lah marah lah surang. Ah, lah tibo baranak ko abeh lah surang. Tujuah anak nan lahia, dikakeh nah. Kadik nan tatimbun di tanah, nan tasuruik di rumpuik, dikakeh untuak anak makan. Awak mangarajoan surang. Beko anak lah mancarai, bulu lah mulai rancak, anggah lah mulai merah. Tibo lah nan bapak tadi, deh, kama se kau salamo ko, deh, lah lamo dek talagak jo kau. Aku. Alah mangokok lah baliak. Ha, lah maimbau-imbau lo, rimah ciek lah baimbau lo, ka inyo ko sagalo macam nah. Ah. Bulu rancak, anggah lah merah. Ha. Ah, tu karajo, ah, tu nan dikecen urang sumando langau ijau. Urang sumando ayam gadang jadi jo. Ha. Samo yo. Samo nyo. Lah gadih bini dicaliak tu, lah rancaknyo baliak. Ha, ndeh, lah manapi-napi lo, kini acok lo cigok paja. Kamari lah, cigok paja aja lah, lamo nak baliak. Di wakatu makan nasi bapipihan, di wakatu dusun makan basuok, ambo nasi basuokan, dak panah manjango. Jan ngato ko pai maanta balanjo maliek, dak. Ha. Ha, tapi lah langgah, bulu lah mulai licin, langgah lah mulai merah, lah mulai-mulai mangokok-ngokok gini. Ha, lah tanyo-tanyo dek kama se kau. Tak dapek aka dek talagak jo kau. Ko kini tu suo. Pado awak nampai ni. Nah, pado awak nampai dah. Urang sanang tu di mano? Urang sanang, urang. Ha, sahinggo tujuah anak nan nyo kakehan. Salah. Ha. Ha, sampai gadang. Tujuah gadang, yo, kan? Ha, tu gadang. Ah, kadang-kadang mareh lo ka anak nan tujuah tu, bacotok inyo anak dak maleh guno dah. Di ma nyo ka maleh guno, dak ado jaso awak magadangan inyo dah. Dak basobok jak kacik. Dak basobok jak kacik inyo dah. Ah, di ma nyo dak ka mareh? Ah, kan ado lah, kadang-kadang bakecek ka urang lain, den anak sinan lain lah, kini lah jadi pagawai ni, tapi dak nyo tanyo den sakali lah. Baa ka nyo tanyo, sekolah dak ditolong. Jan atuang ka sakolah ka ditanyo lah, balanjo ka diagiah. Disapo idaknyo lah. Ah, kini lah jadi pagawai nyo, lah jadi doktor, lah jadi mantari nyo. Ah, itulah anak awak. Lah jadi polisi, lah jadi tentara, lah anak awak lah. Ha, tu anak den lah. Nampak merek dia sebenarnya. Itu anak den. Ah, tu anak den. Pandai lah manapik dado. Ah, nah, apa dah, lah, lah. Ah, tu nan dikecekan sumando Lango Ijau. Jadi, pamantambangan tu ka kawannyo. Lango Ijau kan gitu tu. Dia lah ka samba lamak kawan, awak pai bacirik jo kin. Ha, kacirik jawi pai tacirik jo kin, ndak bapilihan doh. Tampek tacirik. Sambarang deh, ya. Sambarang deh, pokok lai dapek tingga mangan. Ha, tu nan langau. Lai inggok nan awak tingga mangan. Ha, tu lah. Ndak mau tahu doh, jadi baco bondang tu baranak ya, singgo lah tumbuah, tumbuah lah sorang dalam parak tu. Tak diliek lai dah sajak mulai tacacah ka bumi. Ha, tu nan dikecek urang sumando Lango Ijau. Jadi, kok dapek, hindari tu jadi urang sumando. Kok naiak, ka naiak ka rumah urang pikian tu. Jan nan ka lamak di awak deh. Nan taragak di awak deh, kan? Penderitaan padusi ko jan gara-gara lah, kan? Jan gara-gara lah. Kalau seandainyo awak tu tarok iyolah ka babini, ka nan lain iko sagalo macam, tangguang jawek jan dilapehan. Tangguang jawek ka anak tu 100% awak. Iko kadang-kadang ko dek lah lamak sanduak nasi di nan mudo tu, dak bini sen tingga lah jo anak-anak balupoan. Dak bacaliak sia lah, yo dah. Anak bajo anak, awak bajo awak. Ah, tu dak buliah. Tu nan dikecek urang sumando Lango Ijau, yo sakadar mantambangan nan pandainyo. Jadi nan tigo tadi tu, tu dak ado nan ka ditiru di tuladan tu. Dak ado nan ka ditarimo ciek lah yo kapandaiannyo tu. Dak ado nan ka ditarimo puji baiak tu. Ah, nyo satu nan sumando niniak mamak. Itulah nan sumando di Minangkabau. Jadi, kalau dapek naiak ka rumah urang tu, jadi sitawa sidingin awak. Angek didingin, ya kan? Ha, angek didinginan. Silang disalasaian, sangketo dibarasian. Itu makonyo peran urang sumando di rumah tu, duduak di rumah urang mambalakang ka biliak dalan, madok ka jendela badepan, itu kok di sinan urang sumando dilatakan di bawah tirai langik-langik, basanda ka banta gadang, madok ka jendela di depan. Dinanti dek ipa pabisan, dinanti dek niniak dengan mamak, kan baitu. Itu tujuan urang dilatakan di sinan tu, nan kok sinan duduak, tu tagak di pamarehnyo lah. Nan di balakang inyo tu, di bawah pimpinan inyo satu alah. Anak bini tu pimpinan inyo. Mangkonyo mambalakang ka biliak dalam, madok ka tanah muko, itu tinjauan tu untuak pamandang dinyo pagi-pagi, di ma tanah nan basah. Kok untuang amuah dijadian sawah. Di ma gurun nan kareh, kok untuang bisa dijadian ladang, ka untuak ka kurang ka panukuak, sentiang ka pamilai di rumah tanggo. Dak diarok se agiah tu nganai dah. Dak diarok se agiah mintuo dah. Jangan, ado mintuo dah. Ha. Ha, indak lancik lai, kadang-kadang mintuo lah, leh, alunnyo mati lai dah, ha, mintuo dah. Nah, ha, kok mati nyo, iyo dak ka sawah mek lah, dah, kok. Alah, ado nan ka diarok, ha, gitu. Indak. Kadang-kadang kan sinan doh, salah aja. Ha, ha. Lai tapakai jo urang sumando niniak mamak ni dah. Cubo tunggu silang sangketo awak jo bini awak, nah. Dan awak lah baju lakek, saya pai sinan lai. Ha, iya. Ya kan itulah, Cik, ya. Kadang-kadang gai paramintuo ado je nan dak batua. Ha, paramintuo nan dak batua dak. Kalau bacakak anak jo minantu, awak harus tagak di tangah. Dak buliah bakawan ka anak awak, dak buliah lo bakawan ka minantu lah. Ha. Awak di sinan tu, apabilo tarjadi urang ko ditanyo elok-elok lo, "Baa kok lah, bapo kau jo laki kau? Apo masalahannyo?" Ha, kok kini dak baitu doh. Pokok takah itu laki kau campak lah tu. Banyak urang lai, anak lai sorang ko, anak baduo ko. Pado anak baduo tu apo ko sabanta inyo manggadangan. Awak, alah ka barek baban tu. Udah anak sorang jadi anak ganti paganti takah. Ah, iyo, itu mangecek sabanta itu nan bisa itu. Ko untuak salanjuik jan lah. Padahal banyak nasib laki-laki dicari dah. Ah, kan itu. Malang nasib laki-laki. Kalau nan nasib laki-laki, banyak nan malang. Banyak nan malang. Kadang-kadang lah basipupu dek karajo dari mudo dak. Iyo. Lah mulai yo, ayan lo ikua lah marageh, pia lah mulai itam. Ayan dak batalua lai, lah sangkak dak nyo alih dah kawan dah. Ha, ko nak makan makeh salah sorang lai. Jan ngatong karak ka nyo serakan, nak ngatong dadak, amo ko karak ka nyo serakan, dadak dak nyo agiah dah. Itu nasib kito laki-laki. Tapi kito harus waspada. Apo waspadaan itu? Jan lupo di rumah urang gaek. Bakarancak sanduak nasi lah. Kan kadang-kadang ko iyo ndeh, sipatunyo sekan lah kok di wakatu, kudo bulu lai licin lah, dak cukuik makan dek sagu, dek rumpuik tu lah, dibalian sagu dah. Karano kudo amuah dipacu baru, bendi bisa kancang baru. Ha, lah tibo di badan lah, umua lah balabiah ko sagalo macam. Nah, tu abih timbakau padang tu baliak ka timbakau darek lai. Abih tu lah nan gadang lah mangongkong ka rumah urang gaek. Ah, di sinan kamanakan lantiangan ka awak. Sari wakatu mudo dak nak mancigok kamari je. Ha. Kini ko mangongkong-ngongkong. Oke, mangongkong-ngongkong kamari je. Jadi makonyo awak tu terbuka se lah jo bini. Den ka pai ka rumah urang gaek, den ka urang kini ah. Untuak itu karajo ah. Den ado urusan ka rumah urang gaek ah. Awak tu terbuka, terus terang. Ko tugas den rumah urang gaek. Ko kan indak ado nyo gadang cek mato cigok ka cigok ka rumah urang gaek je. Ko karajo tabangkalai je ah. Ladang sadang tabedo, sawah sadang tabalua. Ah, baniah lah manambuik karuang jo ka rumah urang gaek, ka rumah urang gaek je. Ah, niang teh kan itu. Ko dapek awak jo apo, jo namo tu, jo, idak, jo kato-kato nan jaleh, jo terbuka, jo elok-elok. Ha, ko dek kau ha. Waden ka rumah kau sari ka lah gadang. Nan manggadang den di rumah urang gaek. Kasih sayang nan partamo den nyo mande den. Dak ado lai cinto ka nan lain daripado ka mande kasih sayang partamo. Dak ado lai cinto ka nan lain daripado ka mande cinto yang partamo. Makonyo tu ka bapak. Bek nan raso urang baduo ko dak bisa diilangan doh. Dak bisa diilang. Lai lamo awak dak pernah nyo agiah balanjo, dak pernah nyo agiah pitih, tapi nan awak tetap ka mambaleh jaso kapado kaduo urang tuo. Ha? Kecek Nabi, selagi kamu akan berdoa, kalau tidak mendoakan kepada dua orang tua, doa kamu tidak berlaku. Baa kok baitu? Lah dijabah, dijabah tu arti dak berlaku, dak diterimo dek Tuhan permohonan awak tu. Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah den ah, lapehlah panyakik dari badan den ah, sehatlah tubuah den ah. Tapi karano awak dak mandoakan kedua orang tua, doa tu dak diterimo. Doa se kok dak mandoakan orang tuo, dak terimo lah. Karano, karano keredaan urang Allah tu dari keredaan kedua orang tuo. Jadi baco se awak dek mamohon ka Tuhan Allah, kok dak reda orang tuo, dak tu lah. Makonyo keredaan ka orang tuo tu diutamakan. Ah, baitu juo ka dunsanak. Awak dak buliah mambedakan doh ko si anu nan kayo, si anu nan bansek, si anu nan suka, si anu nan pandai. Dak ado tu kaji doh. Kalau laki-laki ko iyo lai bapandirian. Dak paralu lo muji nan kayo doh. Dak paralu lo mahina nan masikin doh. Karano, karano nan ateh namo kamanakan tangguang jawab mamak. Ko kadang-kadang, kok si anu ah, iyo pandai. Baru, tiok naiak ke nah, dak ado dak ka makan. Nah, iyo bausaho nyo mambuek samba untuak den. Pai ka rumah si anu, aia matah payah dapek. Padahal dak nyo pikia doh. Ah, kecek urang tuo, bacupak di ateh tumbuah, baradek di ateh ado, balayia musim barangin, badunie di musim kayo. Tibo di nan kayo tu dapek nyo badunie. Kok talua ka manggoriang se nyo, kok ayam ka mambantai se, ikan ka mancakau dalam tabek. Dek karano nyo ado. Iko nan ka nyo tanak pagi, patang nyo cari baruah. Bakanja nyo ilia rumah urang lu ai, salang bareko ka setan dok pagi, isuak patang, isuak den bayia. Tu nan ka nyo baso ka awak tu. Ha, ilang rono dek panyakik, dek idak ilang baso. Kok dek lai samo dibali, dak ditumpang arago awak. Kok nan indak baa jo ka babaso. Anak kanyo pabaso nan dak ado. Adak tatimbang itu dek niniak mamak, dek mamak. Dak pandai mambedan itu. Kok dapek nan kurang ko kaja dulu ah. Aku nan kayo bakaja dulu kan. Ah, aku kan dek lima paruik nan kakanyang lah itu nan bapuji. Nyo kok dapek tanyo, ah, baa kau kini keadaan kau kah? Baa kau kini ka parasaian kau kah? Baa kau kini ko, kok pulang kau kini ko, lah dari rantau, baa keadaan kau di rantau? Tanyo nan bansaik tu. A nan bisa disumbang ka nyo untuak inyo tagak. Itu nan paralu. Iko idak doh. Kok nan kayo tibo doh, ndeh bagageh doh. Nah, si anu pulang lah. Ha. Pada ka bagageh, ka pulang, ko ado urang tulak. Ha, salam besi. Salam tempel. Ah, jadi itu laki-laki. Jadi itu nan ka dijago dek awak laki-laki. Kalau awak lah idak takah itu, baiknyo nan labiah tahu buko urang nan kurang ko ni. Kalau ang agiah urang rabun pitih 10 ribu, tangah jalan tu cik gadang ati lah tu ni. Tapi ang agiah urang kayo 100 ribu, alun tantu ka banilai pitih ang 100 ribu inyo. Itulah kiro-kiro urang nan bansaik ko ah. Deh, untuang lah nyo tolong den, dek, kok dak, dak batanak den pagi di, bara keuntungannya tu. Ha. Tapi den agiah bana kini ah. Urang nan barado. Den agiah kamanakan den tu pitih agak sajuta, alun tantu ka barago inyo tu deh. Karano lipek pitih sagadang banta. Ha. Tapi kalau ka nan tidak awak balagiah, itu pastinyo basyukur. Jadi itulah kiro-kiro awak, dia lah jadi tanganai, dia lah jadi urang sumando, itu harus ado paretongan awak tu. Nan kaduo, sakali-kali ja laki-laki makan umpan. Nah, baru tasasak, salang bani ko tu lah. Oh, ko dak bayia dah. Salang bareh ko, apo lah, apo nak rang, sudah dak bayia dah. Kasudahan ko nyo capak galeh lah. Amak, tu lah kaitu, apo ko utang dak babayia tu dah je. Mulai kato lalu ka awak nah. Jadi dia ka siapo pun, ka anak, ka minantu, ka iko, sagalo macam, awak sistim terbuka se. Ha, baiak pun ka anak, ka anggota, ka apo, sagalo macam terbuka. Nang, ha, liek salang agiah pitih ang 100, nang. Itu nyo agiah den tarimo, itu abih nah, den dak pikia doh. Inyo pun dak lau mikia ka baliak pitih doh. Bia den mintak. Ha. Salang pitih ang 15 ribu nang. Itu lai basobok dek inyo, kok dak dek inyo takana, dek takana, den bautang jo nang 15 ribu. Itu hubungan jo urang lain tu harus jago jo tu. Ko mantang-mantang dek lah dapek awak kawan urang kayo, ko iduik, ko iduik, iduik, ko iduik, ko tasakek biduik nan. Tautang pitih dak tabayia dah, kasudahannyo putuih hubungan nyo. Ha, usak hubungan. Betu apo lai jo urang sumando. Ha, kan nyo sabuik lah ka baiak lah. Pak keceknyo ka manyabuik tu nganenyo, kakak dek bini disabuik ka bini ko, kok tasingguang lah bini. Kok tadanga dek mintuo. Ha, macam itu mano si anu nyo deh. Nyo itu nyo utang pitih dek kakak lah jadi pamacek lah dek nyo. Itu panilaian urang nan apo tadi, apo ado iko ko kan nan salah sia. Ha, itu panyebab awak partamo lanteh dengan urang sumando. Nan kaduo awak dak nyo ragoi dek urang sumando. Tapi kalau lai nan bana awak kecekan, kok batanyo nyo di tantang tu, apo, dikecekan elok-elok. Tolong tu dah mak jadi tolong. Jan sakali-kali awak nak maambiak labo di patolongan ka urang sumando tu. Ko kadang-kadang ke, magaleh nan ka balabo te, ka adiak ka kakak dibawoi lalu jo, mintak tolong bali karambia ko, bali 3 ribu kecek limo. Lo pi kamanakan awak nan ka malalek nan ka wa. Ha. Mintak tolong bali bareh tu lo, bali bareh 300 ribu nyo, dikecek 350. Ha, mangonciang, kadang-kadang mangonciang jo di oto panuah, ado ka bedo ado. Jadi laki-laki ko memang banyak nan ka dipelajari. Iduik di nagari ko banyak nan ka dirasoan. Baitu tetangga. Kalau lai tajago, insya Allah, hubungan awak dak pernah rusak jo urang. Lenggang awak dak tapampeh. Awak langkah dak singgah, dak tasangkuik doh. Kama awak ka pai, awak dak pernah malu jo urang lah. Karano awak hubungan awak tu baik se sadonyo jo urang kiri kanan, jo urang ateh baruah. Nah. Dak ado masalah, baitu jo kamanakan. Nah. Dak ado beda, ko si anu, ko anak si anu, dak ado itu doh. Sampai ka rumah tanggo baitu jo, anak samo anak, cucu samo cucu. Jan sakali-kali awak ko dek anak laki-laki baranak di rumah urang, ko cucu rumah urang, itu dak taratik doh. Padahal itu darah dagiang awak. Sakali-kali jan manyabuik like itu lai. Dek beko nyo anak ko lah mulai mandanga, nyo lah takah anak anggen ni tu ah. Tu lah mulai nyo cadiak nah, kok baba kecek apo enek tu lah nyo kekam apo. Catu-catu tu kecek gaek tadi je. Beko nyo timbua di baraka takana ko nyo. Catu tu kecek gaek den tadi rupo iko nan like itu aje nyo. Ha. Ayo dak samo cucu dek gaek ko. Kok cucu rumah liau tu, ha, like itu aje tibo cucu rumah urang, patuiklah sabuik cucu rumah urang. Apo dak den tanyo? Jadi makonyo awak sakali-kali jan malemparan kecek like itu. Baitu juo pambagian jan dibarek-barekan sabalah. Kok balimo anak sacucu sinan, bara 5.000 duo pitih, 1.000 surang. Ha, duo satangah pitih, 500 surang. Tak ado carito, kok ka balabiah ka iko ka iko, dak buliah. Jadi, beko inyo dak marasakan inyo tu randah diri, dak marasakan inyo tu jo urang lain tu, sahinggonyo jo dunsanaknyo satu jadi. Dakeknyo jadi. Dia lah jo induak bako, nyo kan induak bako namo, tapi nyo dak ado raso induak bako tu, tetap nyo raso dunsanak. Dakek antaro anak awak jo anak jo dunsanak padusi. Ah, tu rasio iduik. Itu dari ma mulai? Dari kaciak bana. Dari maso cucu kaciak-kaciak. Jadi sahinggonyo inyo dak pernah bagi apo. Inyo tatek mangecek, kalau awak lah gaek, kadang ini wah, cucu tu tatek mangecek gaek inyo sadolah. Ado anak ucok kaciak tu lah nyo kecek, nah, ko gaek sia ko, gaek basamo aje. Pasti tu jawek dinyo. Tanyo lo anak iting ko gaek sia kan, gaek basamo aje. Dak pernah nyo mangecek gaek den. Kaciak-kaciak tu. Karano iyo nampak dek nyo baso iyo punyo basamo punyo. Tak ado beda dah. Ah, di tu. Itu kunci dek awak. Jadi sabananyo pangalaman iduik pun memang banyak ya. Apo lai jadi urang sumando. Kan tu kunci urang sumando. Awak naiak ka rumah urang kan urang sumando kan. Ndak buliah badendam. Buliah badendam. Baa se kaburuak urang ka awak, awak tetap mambaleh nan baiak. Tak ado buliah. Ha, tu nan dikecekan pahan sumando niniak mamak tadi tu. Dak ado, dak ado, jan badendam awak, dak pernah nyo liek kalian lai sano urang. Tu nyo ka diliek lah, dak buliah itu doh. Nah, labiah rancak bana awak sadang dikabaji urang tu, inyo tajadi nan buruak, inyo capek awak mambuekan. Nyo batanyo ka diri nyo, "Oh iyo, awak nan salah salamo ko aja, ha? Atau si anu nan salah salamo ko, diburuak-buruakan, apo urang ko dak bagai je." Terus keko jiwa aja. Ha, pasti sadar urang baitu. Pasti. Dak sia se doh, dak ang, di ang lah, dak itu tibo pikiran ang lah. Lah jaleh ang mareh ka den, salamo ko den anggap den lawan gadang. Tibo ang kamalangan, den tibo dulu dapek ang. Ang sia pikia. Akolah nan dicontoh dek Nabi. Nan tiok lalu inyo di sinan nyo ludahi lalu taruih. Lalu jo Nabi ge nyo ludahi di ateh. Pado satu ari dak nyo ado urang maludah dah. Nyo tanyo ka kawan takana den si anu ni mah ko lah kini ya. Dak maludah nyo sakali lah wakatu den lalu lah. Nyo sakik payah kini kecek urang. Di ma sakik? Kini sadang barubek di rumah. Nyo bali korma nan paliang rancak dek Nabi, nan paliang manih. Nyo pai maliek ka inyo. Iyo sakik ang. Iyo. Patu lai dak ado nampak-nampak ang lai dah keceknyo. Sakik den dah dapek kaba di si anu yang ko korma den bawa. Kawan akrab tu jan mangato ka mambawa korma, mancigok alu lai dah. Nah, lawan awak tadi tu tibo mambawa korma nan manih, sia lah pikia. Tabukak salero dah. Di sinan tu sadarnyo, ikolah urang nan bisa bakawan jo awak. Badan segeh nyo langsuang ka Nabi, langsuang batobat, langsuang jadi sahabat tu. Ha, gitu ah. Kasadaran manusia ka samo nyo dak di urang di awak tu. Ndak ado di urang awak. Jadi itulah nan dikecekan dari urang sumando niniak mamak. Jadi perkembangnyo sampai ka anak, sampai ka cucu, sampai ka kamanakan, itu nan dikatokan urang sumando niniak mamak. Tampang bijo baiak di tananan. Nah, tampang bijo baiak di tananan. Baitu juo di rumah ranggaik, jan sakali-kali mamuji urang sumando di dakek sumando lain. Tak buliah. Ko kadang kan bapuji dah. Eh, si anu kini yo lah agak barasaki nah. Nah, itu tu. Tak buliah. Jadi, sahinggonyo urang sumando tadi tu dak bisa nyo mambedakan awak lah. Cucu baitu lo. Kok ado awak diagiah. Katu dak ado awak nian lai. Sakali-kali jan maagiah cucu di nan rami. Ha. Tapi kok suo tangah jalan, nah, siang, balanjo urang. Tapi di lapau jan. Jan sakali-kali maagiah pitih anak di lapau, jan sakali-kali maagiah pitih anak di rumah, di mana, cucu jo kamanakan di lapau. Tu jan. Tu panyakik nah. Ko kan ado nan babangga, nah, lah talok lah balanjo. Ha, di lapau. Pukin, katu lai bapitih. Kok idak, pokoknyo cubo nan kau utang tapi dia. Tapi kok rami urang ya. Nah. Bakaluar pitih banyak dia. Banyak, ya. Aduh. Tapi kini macam tu lo, kek awak lah naiak ka rumah urang ko, lah batangguak sajo ka sabanda dek awak. Nah, itu dia, den. Kini dunia kalau babeda dah, anak. Cuma walaupun awak manangguak sabapo, nan awak jadi ka rumah urang tu dak bagai je tu. Karano nan tangguang jawab di ateh karajo awak kan, dak bagai je tu. Memang itu seorang pemimpin, namo tu lah wajar. Bagus tu, karano kaluak paku sambilan dak balaku kini dah. Bagus. Karano inyo di rumah bini, dak lo nyo tolong lah tu ngane dah. Lah model tu lo. Jadi tu lah samo je dia. Ha, jadi tu dak bisa dah awak maambiak padoman dah. Karano tangguang jawab masiang-masiang lah ukun alam itu nah. Dak paralu lo awak mancaliak kini dah. Dan batua lo tangguang jawab kini ko, anak ko tangguang jawab bapak yang lebih banyak daripado tangguang nai. Daripado mamak kan, dak anak urang, dak anak mamak dak kan, dak anak awak, samo ah. Kalau nan itu. Cuma sakali-kali jan marubah adat. Ah, kini kan ado lo nan marubah adat dang ah. Samo jo adat urang Batak ah, baru babini babaok manggaek. Kadang-kadang balalok lo di biliak mandi deh, ha. Alah batandiang jo kamanakan pagi-pagi. Di biliak ujuang lah kira-kira. Ha, tu dak buliah tu. Tapi kalau di Batak, iyo, rumah laki-laki masiang kamar. Masiang kamar untuak minantu nan padusi. Ha, kan baitu. Sampai baitu nyo adatnyo model tu. Tapi kalau di Minangkabau ko jan. Ha, ko kadang-kadang bawa bini ka rumah tanah awak baladang, alah babuek sertifikat ko lah ateh namo bini teh. Parah lo awak daripado urang Batak ko lai. Tapi tu cakak makan-makan lah. Itu dak saketek tajadi kini lo, hati-hati ngko kateh. Ha. Jan, jan. Buliah se awak mambawa bini, yo. Buliah batua lo, dak, apabilo awak lah manikah jo urang, dak bisa awak mancari di nagarinyo, tu paso ka nagari awak, awak bawa. Uni pondok buruak urang lu malakik dapek. Jan sakali-kali mambawa bini ka manggaek. Tu laki-laki gadang sarawak namonyo. Oh, lari ka rumah manggaek, cari rumah kosong, ya? Ah, indak bacari lari ka rumah manggaek, lalok di biliak ande. Sakurang-kurang pokok untuak idak kok anaknyo buek dek mande lah nyo agiahan. Padahal untuak anak inyo alun tantu ka cukuik lah, awak lah nyo pikia lah. Dari hari sorang anak kini lah balimo jadi lah. Jo anak-anak awak satonyo mangurehan. Ha. Tu jan. Tapi kalau awak tingga di pondok buruak urang, dak bagai, dak ado lai langkah manggalakan lah. Bek nan buruak tu mancari nan elok di sinan tu awak bapikia, ka salamo awak tingga di pondok buruak tu. Ha, pikia awak nyo, salamo awak ka manyeo rumah urang ka. Raso atinyo tu. Dak ado salah tu. Ha? Mungkin ka batahun-tahun ka sinan. Ha, cuma pikiran awak tu apo? Cuma sakali-kali jan mambawa ka rumah urang gaek. Ha, batua. Tu nan jadi pantangan. Kalau awak laki-laki. Walaupun ndak ado, dunsanak padusi, walaupun baa ko sagalo macam. Bek nan tangguang jawab padusi, dunsanak tu barek, ditambah lo baban awak. Oh, tambah bareknyo kan. Ha, ko ado lo nan babayo gai, peretongan. Awak dak ado dunsanak padusi dah. Elok buruak tajadi. Ko dak mati kakak, ko dak mati nande, ko sagalo macam. Antu awak maagiah balanjo urang dapua sanak ko. Ah, kalau sudah mangaji, baituang lo bareh urang datang, daripado inyo nan ka mambayia utang. Awak nan manyikak ini, ya? Ah, awak, indak ko, bara pek barehnyo. Ah, babao. Awak balanjo, ah, ko macam. Itu dak karajo awak dulu. Nan karajo awak kini bara bamio ko ah. Den ko ado mampu magiah kau nyo. Kurang tukuak lah dek kalian lah. Tapi bisa awak mukua tu. Ha, bako jo bareh 7 hari batanyo lo nan tu, bawa ka rumah awak. Kan dak masuak dulu. Tu laki-laki gadang sarawa kecek den. Jadi sakali-kali jan tarjadi model itu dek awak. Be, itu tangguang jawek urang sumando. Tangguang jawek urang sumando jo adiak jo sanak awak. Lai panah awak mananyo, bara kali kau ka rumah urang satahun kini ka? Kok dak pai nyo ka rumah urang, lai ka nyo cigok rumah awak. Kok dak pai nyo ka rumah urang, lai ka nyo cigok mandeh awak. Ah, dek dunia baleh-baleh. Ah, kok dak dapek bareh apo, karano awak magiah balanjo, dio bangkuk lo bareh 7 hari ka rumah awak. Sakali sinan, sakali siko, dak ka? Ah, dak ado, dak ado. Nah, tu jan sakali-kali jan mancubo-cubo model tu. Jan. Bajampang basobok dan nan dakek itu sek jan. Awak dak jan sakali-kali mananyo itu. Ha, awak laki-laki. Bara pek barehnyo urang datang kau, jan sakali-kali itu dak karajo awak tu. Cuma awak nan kito tanyo, lai dak ado kau tumbuah utang. Ha, lai sampai balanjo. Kalau lai dak ado kau tumbuah utang lain, lain. Itu nan utang awak. Dak mangan cikaroi nan tadi dah ko, bareh urang datang ditanyo. Ah, tu sakali-kali jan di laki-laki tu. Tu dak adaik Minangkabau nan model tu. Tadi kan bak kecek Pono tadi, kadang-kadang di sinan lah awak nan kok jadi baco tupai tuo jadi lai, ikua marageh, bulu lah jarang, ah, sahinggo manumpang teh lalok di pianau. Kama ka lalok lah. Ka baliak ka kandang dak nyo singkok, pintu kandang dak kawan. Ha. Ka lari ka pokok pi, co tako. Umak kau lah tibo lah kecek, apo lah dia. Ha. Ya, ha, tu lah ka pai makan dulu kamari jadi dia. Dia lah ka malantak lah. Iko lah ka pai makan lah agak kareh, lah agak rancak, betul kan? Nyo nak malantak ko agak. Iko malantak ko kamari dengan. Nah, jadi itu, kalau pencarian di wakatu bujang, tingga di rumah rangek. Ha, kecuali pakaian. Ha, pokoknyo jan salah-salah. Tingga pakaian tu kali tu. Ha, kok co kini, onda tu pakaian. Ha, tu ang bali bana kini, ang bawa ka rumah bini ang, sudah tak ado masalah dah. Karano tu pakaian. Tapi kok kabau ang bali kini tu ang bawa ka rumah angek ang salah. Ha, awak bujang mambali kabau. Ya. Si dangku ka rumah bini, tu salah. Wek nan mamokok awak, mananakan awak, maagiah nasi awak, rumah rang gaek. Ha, bila dapek kabau ko, dapek dari lamak sanduak nasi bini, dibawa ka rumah bini. Dak tingga sayo nan kat sana. Ha, dak tingga sayo. Ha, tu dah. Tak masuk tu dah. Sayang tadi yo, bar gitu. Ha, iyo. Sayang ko buliah, ya. Sayang nak, ya. Ya. Tapi sayang pertamo rang gaek, ya. Ha, tapi lah dikaji tadi. Nan dicinta pertama tu adalah orang tua. Kasih sayang pertama adalah orang tua. Yang menyayangi pertama awak adalah orang tua. Ha. Kadangnyo, lai amuah awak dek gara-gara caliak kabau di ikua-ikua ko, war, gitu. Ha, dak bagai tu, pokoknyo amuah jo awak kan. Lai amuah jo awak tu. Mancaliak kabau di ikua-ikua, lai sakadar mancaliak dak bagai tu. Lai bawa kini kecek nyo jaleh. Kini kabau den bawa ka rumah kau sikua, tapi den mampaduai ka rang gaek den ah. Bek nan mambali rang gaek dulu. Awak bana lo ka rumah rang gaek, den bawa kabau ko, kok baranak den gak sikua ko, ka pokok ka lai dak badan dia deh. Baranak kabau tu sikua, anak ado ko, induak ado pulangan sakali. Dak lo harus baretong baco urang lo, sakarek ka ditinggaan, dak itu doh. Dak bagaya tu doh. Kok dak anak dia pulang ka rumah gaek induak. Ah, jan. Tu pokok tingga rumah mano. Ha, dak buliah dah. Lah nyo agiah awak mancari pokok ka rumah rang gaek nyo. Dak buliah mambawa pokok dari rumah gaek ko, yang salah. Buliah lo induak, anak ditingga ka rumah gaek dah nah. Jan, jan tu dak buliah tu. Ha, itu. Itu jo nan partamo. Nan kaduo, awak sabagai urang tuo lai. Awak sabagai urang tuo, apabilo anak lah babini, jan sakali-kali maarok agiahnyo ka awak. Karano inyo lah punyo tangguang jawab di rumah tanggo. Ha, ko sabagai bapak lah ko, Nyo ka tibo lah, walaupun mudo awak kini, bisuak ka gaek. Walaupun awak alun baranak, kini bisuak ka baranak, alun minantu, kini bisuak ka minantu. Ha. Jadi, apobilo anak laki-laki lah babini ka rumah urang, kalau takana nyo nak balagiah, syukur, tapi jan sakali-kali dicikaroi pancariannyo. Karano nyo lah punyo tangguang jawab. Makonyo di wakatu bujang tadi ditahan. Nyo tangguang jawab. Ko copono kini ko. Lah kuliah anak surang, bara biaya. Ha? Bara tanagonyo, kuek-kueknyo mancarinyo kah? Kok gaji nan dikato kini 80 ribu sahari, apo ko bisa manyumbarangan anak kuliah dek 80 ribu tu? Untuak Surya jo Hik tu, tapi dah. Ha, makonyo, takah itu nan nyo pikia, baa nan ka dapek dek nyo. Akhirnyo lah mangecek lah deh, si anu dak nak baragiah, si alai ko. Ah, jan. Den sasek nak lah, dulu langsung den tegur sakali nah. Si anu lah, nak mancari ko, nak baragiah ka kamanakan, dak ado nan ka nyo agiah tu ah. Langsuang den pangkang gitu kali ni. Kok ado nan ka nyo agiah kamanakan, dak ka nyo agiah lah. Binyo dak bisa ngecek deh. Tapi beko tabasonyo, wah. Ha. Memang latihan dari bapak tu lah, Pak. Biasonyo. Dari didikan, dari kacik, ya kan? Dari dalam gaek ko dididik jo. Oh, kini bacakak nyo duo adiak, baco anak den duo bacakak, iya jo umi. Ko den kecek nah, kau ka anak kau, jan kau carito-carito cakak kau jo umi. Kau nan bacakak jo umi, nan anak aja anaknyo, jan kau adu-adu, itu nyo badusanak. Lansuang mambatan gitu sakali. Ah, tu nan tugas bapak ah. Bateh sakali lah. Ha? Jadi, nyo hubuangan badusanak tu tetap akrab. Ado nan anak iyo, Ian kan si Am bapak Arak. Ya. Ha, kan nampak dang Israel dan bedanyo waktu jo Mahmud. Dak ado beda, samo. Samo, sakik deh mubek. Luko iko dek sabik ah, lah maruyak, lah 2 bulan dak elok lah nyo palapeh dak apak, den bao ka rumah. Den barasian, den ubek. Tapi sampai kini dak lo babeda den nyo tu, asa tarang apak uwo je. Ha, jadi kunci tu tak buliah. Jadi mandakek anak ko badusanak, tagantuang jo kapado awak. Bacakak sia lah ndak kau cakak, diak kakak dak ado nan ka elok sataruih, tapi inyo dak buliah badandam. Dak ado nan dak talago. Manusia lah ka namo dak. Ha, tapi batatek bakacian ati, tapi awak di bateh tu. Ha, jan sampai tahu lo urang, bawah diak kakak. Mampakawan anak ciek, jan sakali-kali. Ma nan tuo? Awak tatek marai nan kaciak, ang ka kakang yo lah. Buliah gitu tu. Ha. Beko lah pai lo adiak dikecek ang ka kakak lah ko lai. Ang takah itu ka adiak ang nyo kaciak ka gadang tu, nak kok nyo bali galeh ang tu, salonsong bana ang ngecek ka itu ka adiak ang. Tapi jan muko adiak ah. Muko adiak berarti ang pakawan adiak nah. Tagak lang-langnyo ko. Ha. Kan iyo banyak nan ka dipelajari iduik awak tu. Jadi kalau lai takah itu awak nan anak tu tetap rukun jo adiak-adiak. Dak kamuahnyo pacah. Sampai ka cucu. Tidak sekadar mencari nafkah saja. Oi, dak sekadar mencari makan, kau cari makan, nah. Murah bana. Kecil-kecil ini murah bana. Ya, kok kini pi dak dalam sahari pi pencarian dah. Tapi yang mendidik jo di rumah tangga tu, ah, tu nan sumando ah. Ha. Nan mandidik anaknyo, mandidik kamanak cucunyo, mandidik di rumah tanggo. Itu nan pimpin. Ah, itu nan sumando ni, Mak. Itu nan sumando lah. Yo, kok bintuang tu cerai. Itu biaso. Biaso lah. Dak ado lo surek Al-Quran mangecekan kamu nikah sampai mati, dak ado dah. Dan batua lo urang di kantua KUA dak lo mambuek surek pajanjian doh, mambaco taklik nikah, cuman itunyo, "Apabila saya meninggalkan istri saya 6 bulan lamanya berturut-turut, atau 2 tahun lamanya dan tidak membayar nafkah zahir dan batin, atau 3 bulan lamanya tidak menantui dan istri saya itu tidak meridai, maka mereka itu melapor kepada yang, apo, agama." Maka digantilah dengan uang iwad 10.000. Ganti badan saya, mako jatuhlah talak saya satu itu. Awak mambuek janji. Dak ado lah. Saya nikah dengan si anu sampai mati, dak ado, dak ado, dak ado. Nan batanda tangan dak lo itu dah. Nan batanda tangan itu surek kesahan nikah. Ha, itu. Jadi dak ado lah. Jadi kalau singkek untuang. Harus jo tando bilo aja sinan. Ndak ah. Ndak ado harus tandu tu. Mungkin ado kok jo tandu lu sinan. Bek nan ciek lai tulisan awak ko lah sudah dari Lauh Mahfuz. Ha, nan ka babini limo, nan ka babini ampek, nan ka babini sorang lah sudah. Wakatu dari alam Mahfuz ka alam zarak, turun 3 bulan 10 hari, pai mamiliah mande jo bapak, pergeseran antaro roh turun dan ka naiak itu yang jodoh atau yang kawan, di sinan lah ditentukan, kok limo kali bageser, limonyo jadi padusi, berarti limo jodoh. Tapi kalau jo laki-laki, dia jadi kawan dakek. Ha, jadi kawan dakek. Tapi kalau padusi, itu dak bisa dimungkiri doh. Bagus tu, cubolah buek undang-undang dek pemerintah. Undang-undang perkawinan dilahian tahun 874, nomor 1 tahun 74. Malah banyak urang nan malangga. Masuak subtansi dek kawan, oke lah. Masuak subtansi lah. Yang penting cinto sampai. Kan betul. Tak ado masalahnyo lah. Jadi tak ado nan ka maambek lah. Yang ambek dek mantuo, nyo lari. Yang ambek dek bapak, nyo kabur. Karano jodohnyo tu manuntu. Ha, kalau makonyo dak buliah, ampek parkaro dak buliah dipalambek. Anak apabilo lah ado jodoh nikahan, dak buliah dipalambek dah. Mayat apabilo lah mati, kubuan dak buliah dipalambek dah. Segera. Ha, utang apabilo ado pitih, lansuang bayia. Jan dibuek je janji lai, beko pitih ko nyo ado salo guno, dak jadi tabayia utang dah. Tu dak buliah dipalambek dah. Nan kaduo, janji sempurnakan. Tu dak buliah dipalambek, di ma awak bajanji, ah, ka janji si anu itu, ah. Jan dilengahan tu. Kalau dak ado alangan nan barek dan lain-lain. Ha, ko kadang-kadang kan, lah jaleh piliahannyo itu dak taragak dek awak, dak amuah ko itu laki tu. Nasib manusia ko alun tantu lai. Kini nyo nan bodoh, bisuak kadang-kadang batuka tu pangana. Batuka tu pancariannyo. Ha, kadang-kadang ge alah lah dicari urang nan bausaho, urang nan bapitih, tibo dek awak mati karateh awak. Tiok dari garik dak amuah lai. Itu dak bisa. Itu adalah tertulis daripado Lauh dan Mahfuz. Dak bisa dia, dak bisa talambek dek paga. Samo jo badia kini nanti, nan inyo ka tatek jo nikah jo urang lain. Ha. Malah banyak. Walaupun saminggu, ha, kan? Itu. Ha, kadang-kadang ado nan bajodohan dek urang tuo jo mande ke. Tapi sampai mati dak baurai dah. Itu nan nyo aponyo. Ha, sampai. Jadi dak ado sangkut-sangkut nan lain lah, bukan jan salah-salah lah. Ah, si anu nyo dek kareh kaji mudo nan banyak bini, dak ado itu tu. Macam mano ka kareh kaji mudo, kok tulisan dak ado, dak ka batuka nan ciek tu. Malah banyak urang dukun nan surang tu bini lah. Iyo, tandu dulu nyo, dak bisa lah. Cari pangali namo nan kito bilang. Malah lo banyak urang nan dak dukun, banyak bini ah. Itu dah basangkut kena ko, kadang-kadang urang kan dek itu jawek ke. Si anu balo ke tidak. Tapi, apa malawan apa? Alah itu sangkut. Ha, jadi itulah penjelasan tentang urang sumando tadi. Jadi sumando ko rentetanyo banyak kito kan, sampai mambina anak jo cucu. Ha, indak sakadar dari wakatu awak baranak di rumah urang tu lah. Itu perkembangan awak tu tanamlah labiah jo baiak kapado nan anak-anak cucu awak tadi tu. Supayo bijo nan baiak berkembang di tangah-tangah masyarakat. Jadi itulah tantangan niniak nan sumando tadi tu. Yang bakuaso babini tu kadang-kadang. Ha, tu jadi bala awak di rumah urang. Ha, itulah tantang pangajian. Ah, namo tu keterangan itu sumando nan ampek tadi. Ha, itulah bapak-bapak malam-malam ni.